Muhterem seyircilerim, iyül 18 künü saat 18.30-da Qırımtatar devlet akademik muzıkalı-drama teatrinde Qafesteki üriyet adlı monospektakl numayış etilecek. Spektakl Bekir Çobanzadeniñ ayatı ve eserleri üzerinde sanalaştırılğan. Milliy edebiyat ve tarihımıznıñ pek emiyetli sıması, onıñ is-duyğuları ve fikirleri sanada canlandırıla. Lütfen, buyurıñız. Malümat içün telefon, 7 978 977 77 99.